Siendo organisacion cu ta representa henter industria di turismo di nos pais a organisa un charla special cu Departamento di Customs and Border Patrol di Merca na Aruba. USCBP ta staciona na aeropuerto di Aruba y ta encarga cu varios tarea di diferente departamento di gobierno Mericano. Nan trabou ta importante. Ta esencial pa tur stakeholder den turismo na Aruba conoce nan funcion, nan autoridad pa por prepara pasaheronan adelanta prome nan yega aeropuerto pa por biaha pa Merca. As far as I'm concerned, Aruba Customs, we're the best. We're number one. In pre-clearance, the 16 pre-clearance locations around the world, we rank in the middle, about eighth, seventh or eighth as terms of passenger processing. But as I've always compared the number of staff that we have, we process a lot of people through here. This year we'll probably process 900,000 passengers with a staff of, I won't give away the number, but not that many. A lot of other places don't process as much and have equal staff. We're well under that adjustment for staffing versus passengers cleared. As far as wait times and people waiting for CBP processing to be completed, 10 or 15 minutes is an outstanding number to hit, and I'm always looking to beyond 15 minutes. Mi ta kere pa nos cu ta traha den e area turistico, e ta hopi importante pa bo tin informacion akinan cu bo por pasa bek pa bo huespednan. E parti di agricultura mi ta kere ta hopi importante y a siña mi personalmente hopi cosnan nobo. Factor cu tur hende haya mas interesante ta e factor di agricultura, kico nan por hiba bek, ki producto nan por hiba bek, kico nan por coy di Aruba pa hiba bek, anto kico si ta allow y no ta allow pa bay bek. Esey ta algo cu mi ta kere tur esunnan cu ta presente, e parti mas interesante, pues esey ta e preguntanan cu nos ta haya mas hopi.